practice cyn Betsan ddod iawn. Newyddiadurwr. Newyddiadurwr. Golygydd. Golygydd. Gohebydd. Gohebydd. Oh, Matt! Yeah. Ardderchog. I'm not going to remember any of those, by the way. Should we ask Betsan? Yes. Hi, I'll go. Betsan, shwmai. Ti'n iawn. Croeso. Diolch. Well, diolch. Yeah, yeah. Dweud wrth i am swydd newydd. Wel, dwi wedi dechrau ers ychydig fisoedd yn y swydd. Mae'n fyd gwahanol iawn i fi nawr. Dwi ddim yn siarad ar y camera, dwi ddim yn siarad ar y radio. Dwi'n poeni am y radio. A lle mae y dyfodol Radio Cymru nawr ac yn wrth fy modd, dwi wrth fy modd. Beth oed ti'n hoffi am Radio Cymru? Wel, ro'n i'n gwrando pan o'n i'n blentyn, dim ond Radio Cymru oedd yn y tŷ ni, a dwi wedi gwrando ar hyd fy oes. Dwi wedi bod yn cael fy nghlywed ar Radio Cymru, ond nawr mae'n braf cael bod â fy llaw wrth benderfynu, reit, be hoffe ni glywed ar Radio Cymru? Beth am drafod hyn ar Radio Cymru? Beth am gael cwiz ynglyn â hyn ar Radio Cymru? Ac dwi'n cael cyfle i roi fy marn a gobeithio gwneud i rai o'r pethau yma ddigwydd. Paid y poeni am siglo cwch. O, iawn. Paid y poeni. Cyngor da. I just worked that out in my brain. Ma hynna. Is that all right? Don't worry about rocking the boat. Bydda i'n cofio hwnna. Diolch. I'm tired now. Pobl yn dod at y tîn yr archfarch na'n dweud, dwi ddim yn licio hyn. Gei di ddeud wrth yno. Paid y poeni. A maen nhw yn gwneud, a maen nhw'n e-bostio, a maen nhw'n sgwennu, a maen nhw'n ffonio i ddweud, geithwch chi dreigliad yn anghywir. Ia, dwi'n gwrando nôl ac os ydyn nhw'n iawn, dyn ni'n trio cael ein iawn tro nesaf. Pa mor bwysig ydy hynna i chi wedyn? Wel, a bod yn onest, wrth gwrs bod hi'n bwysig bod iaith Gymraeg y cyflwynwyr yn gywir, ond yn glir i bawb, a dydy pawb ddim yn siarad Cymraeg yr un peth. Mae Radio Cymru yna i bawb sydd am wrando a radio yn Gymraeg. Felly, iawn, mae Cymraeg rhai pobl yn gywir a safonol tu hwnt. Mae pobl eraill eisiau clywed pobl ar y radio sy'n swnio fel nhw. Yn dod o'r gogledd, y gogledd ddwyrain de, ddwyrain de o'r llewn, dydyn ni ddim i gyd yn siarad yr un peth. Dysgwyr hefyd? Dysgwyr hefyd yn dweud, dyn ni ddim falle angen rhaglen arbennig i ni, rydyn ni eisiau deall Radio Cymru. Dwi ti ddim yn gallu is-deitlo, subtitlo radio, ond mi wyt ti'n gallu rhoi pethau ar y we sydd yn helpu ti pam ti'n gwrando ar Radio Cymru. A beth sy'n gret i bobl sy'n dysgu Cymraeg ydy mae mor hawdd maen nhw yn y car, mae radio gyda ti trwy'r amser fel adnodd, as a resource i helpu fel. A jyst i adael iddo fe lifo i mewn. Does dim ots os wyt ti ddim yn deall pob peth. Ond os wyt ti'n gwrando yn Gymraeg yna, gret, newyddion da i fi. Pigo un gair arall. Rhaid e, nawr. Dyddlyddiaeth, no? Wleidyddiaeth. Gwleidyddiaeth, ie. Gwleidyddiaeth, no? Politics, OK? So much easier to say that way, isn't it? OK. Beth oedd hi'n hoffi am wleidyddiaeth? O, y bobl yn bendant. Dyna beth roeddwn i'n mwynhau y gwleidyddion eu hunain. Ond y criw oedd hefyd yn ceisio egluro beth oedd yr penderfyniadau pwysig yma yn golygu i chi ac i fi ac i bawb arall. A mae pobl yn clywed gwleidyddiaeth a meddwl, o, diflas, dwi ddim wir eisiau trafod hwn. Ond pam ti'n trafod y penderfyniadau mae'r gwleidyddion wedi wneud? Penderfyniadau, decisions that the gwleidyddion, the politicians have made. Yeah, mae pobl yn meddwl bod yn ddiflas. I think it's boring. It's bwysig. Ond, yeah. Mae'n bwysig. Mae'n effeithio popeth. A pam ti'n dweud maen nhw wedi penderfynu geid i ddim ysmygu yn fan hyn, neu bydden nhw'n rhoi arian i'ch plant chi fynd i'r coleg, neu chi fynd i'r coleg, a nawr mae'n ddiddorol. Mae'n ddiddordeb. Yeah. A dweud wrth i am gyflwyn cyflwyno Mastermind Cymru hefyd. O, ro'n i wrth fy modd yn cyflwyno Mastermind Cymru. Mae eistedd gyda'r atebion yn gret yn y gadair ddi fan hyn, ond roedd just gweld y gadair ddi arall, y gadair ddi hefyd. Mae'n mor eiconig. Yeah, a dyma oedd, roedd hi'n dod mewn bubble wrap, mewn lori o fanceinion. Yr un un. Yr un un, ie, y gadair. Now, later on, we've got a test
bigger than Mastermind for you. Oh, okay. Not right. You'll be surprised. Sofa nid cadair fi. Hide a point, yeah. Hide a point, me. Mae'n trio peidio. It'll be fine. A ti'n byw yn Llundain nawr? Na, ro ni'n byw yn Llundain. Fe gwrddes i a fy mhartner yn Llundain. O ble? Mae'n Battersea. O, oh, nice. Ie, yeah, roedd y fflat yn edrych allan dros pont. Dros bont, Battersea. Ie, yeah, roedd yn braf iawn. A gweld bywyd yn newid ar hyd yr afon bob dydd. A y cachod yn dod heibio yn y blaen. Roedd yn hyfryd iawn. Beautiful. Ac oedd ti'n gweithio ar panorama bryd hynny? Oeddwn. Pobol arbennig iawn. Y cyfreithwyr y gorau. Cyfreithwyr? Cyfreithwyr ydy solicitors. Ydyn ni'n cael dweud hyn, ydyn ni'n cael gwneud hyn, cynhyrchwyr, producers a ardderchog hefyd. A'r tîm i gyd yn fendigedig yn ces i blant, ac mae cael plant a gweithio i panorama ar un pryd yn her fawr iawn. Nawr te, Mastermind. Ie, o. Paid y poen ni. Amser, Gwenyn Geirfa. Hafyd. Iawn. Iawn, Betsan. Pwysau arnych ti rwan. Mae gen ti 20 eiliad i gyfieithu gymaint yr hain o'r Saesneg i'r Gymraeg a phosib. Wyt ti'n barod? Dwi'n barod. OK. 3, 2, 1. Conio'r. Editor. Golygydd. Politics. Gwleidyddiaeth. Presenter. Cyflwyno. Responsible. Cyfrifol. Education. Addysg. To train. Hyfforddi. To join. Ymuno. Reporter. Gohebydd. To produce. Cynhyrchu. Member. Aelod. Website. Safle ar y wyl. News. Newyddion. Current affairs. Materion cyfoes. Documentaries. Dogfen. Entertainment. Diddannu. To raise children. Magu plant. O, dwi wedi dechrau, felly mae orffen. Da iawn. Mind. Meddwl. OK. OK, Mastermind. Ath hwnna fel na. Arbennig o dda. Yeah. No, no. Na? Nath hi'n dda iawn. Woo! Betsan Powys! Oh, ar dop ar y leaderboard. Oh, dwi wir? Smashed it. Gwych. 17. Wow. Well, right. That deserves a quch. Wel, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dwi'n dathlu. Betsan Powys? 17? Dim ond 18 eiled oedd gen ti. Wedi arfer siarad. Siarad, siarad. Dyna pam. Oedden nhw'n eiriau hir hefyd. Oh, she's on fire.